Haˉ loˬ, haꞈ ve viˉ nyi chaw paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve yoˬ taꞈ leh, mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 12, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ 3 ka naˉ 12. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te keunˍ ve kanˉ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a chehˇ leh, teˇ g'aˇ ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ shiˍ la ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ teˇ g'aˇ ve hk'e te-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ law. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve tiˉ k'o, 70 hk'awꞈ yoˬ. Chehˇ sha puiˉ k'o, 80 hk'awꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'a peu-eˬ oˇ hk'e ma ma g'a chehˇ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e ma ma g'a chehˇ-a ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Coˇ coˇ taiˍ taiˍ ve g'aw maˇ peuˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ shawˍ k'o, ngeh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh na g'a tuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, a shaꞈ 70 hk'awꞈ g'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo 25567 nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. 80 hk'awꞈ g'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve 29217 nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve lehˬ, ka naˉ mehˆ awˬ meunˍ awˬ meunˍ hk'aw ceh ve yoˬ. Awˬ shehˉ awˬ lanˬ hk'aw maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ taw leh teˇ taw maˇ shuˍ daꞈ ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, 70 hk'awꞈ ve htaꞈ 10 hk'awꞈ teˇ taw te leh fuiˍ pehˍ nyi-a k'o, awˬ lawˉ peuˇ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ nyi yaˇ ehˉ yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ le. Dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve caˍ ve taw ve awˬ hawˉ lo uiˍ la ve, nyiˇ taw teˇ taw 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, liꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ peuˬ k'ai ve yoˬ. Shehˆ taw teˇ taw 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, kanˉ henˇ ve kanˉ jawˬ ve kanˉ shawˉ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ peuˬ k'ai ve yoˬ. 10 hk'awꞈ ve awˇ taw teˇ taw leh a shaꞈ 40 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ lehˬ, hpu shi ca ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a kawꞈ leh yaˇ hu duˬ hu ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ peuˬ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ ve ngaˇ taw teˇ taw hpehꞈ ve a shaꞈ 50 hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, ca g'a g'a taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ k'ai maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ haꞈ shaˉ leh g'a k'awꞈ shawˍ yehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ ve hkawꞈ taw teˇ taw hpehꞈ ve 60 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ gaˬ laˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to chehˇ a cawˬ sha puiˉ tuˬ maˇ naˬ maˇ gawˬ tuˬ, a yeˇ te leh g'aˇ hteꞈ g'a haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve. 10 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw 70 hk'awꞈ hk'e ve le awˬ yanˇ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, k'uˉ tiꞈ-a ve, behˇ tiꞈ-a ve, yuˬ tiꞈ-a ve maˇ te leh hpehˇ baˬ ve awˬ hk'aw lo peu-eˬ la yoˬ law, leh la yoˬ law, mvuhˇ nyi k'ehˬ shi hpehꞈ la awˬ lawn tehꞈ a shu yawˇ awˬ to yoˬ leh, G'uiˬsha ca ve awˬ hk'aw lo gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ nyi-a nyi, 10 hk'awꞈ 10 hk'awꞈ te leh awˬ taw awˬ taw 10 taw, hkawꞈ taw suhˍ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ laˬ taˉ ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, te aˉ taˉ ve kanˉ hk'a biˇ g'a mawˬ ve hk'e le. Maˇ te g'a aˉ taˉ ve, maˇ te aˉ taˉ ve kaꞈ te aˉ ve aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh nyi k'o, g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ le, a shaꞈ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ ve awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui yehˇ taˉ ve, pa yuˬ taˉ ve, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te peuˬ taˉ ve, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ hpu shi g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui te peuˬ taˉ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a shuˍ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a leh ngaˬ hui kanˉ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh ngaˬ hui hpu shi htaꞈ g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chaw peuˬ k'ai-oˬ law, awˬ yanˇ chi maˇ k'awꞈ cawˬ-oˬ law. Maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hpu shi yuˬ leh k'awꞈ vuiˬ-a k'oˆ kaꞈ, awˬ yanˇ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve ธนาคาร baˬ maˇ cawˬ. K'awꞈ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a-o ve law, peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ chi k'awꞈ yuˬ kaꞈ maˇ g'a-o ve law. Chi pa taw ngaˬ hui g'a ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, kanˉ awˬ pon hpu shi awˬ pon heuˆ gaˇ ve awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui yehˇ baˬ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ kaꞈ maˇ g'a-o mehˍ, awˬ bon maˇ cawˬ-o. Chi pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ nyi le le leh ngaˬ hui awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ maˇ naˬ maˇ gawˬ sheˍ htaˇ maˇ naˬ puiˉ ve maˇ heˆ ve pa taw, nawˬ hk'a dehꞈ gu fanˬ chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. A naˬ hpehꞈ la ve caˇ tuˬ maˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ iˉ kaˆ maˇ shiˉ kaꞈ nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ loˍ jaˇ ve pa taw, iˉ kaˆ meuꞈ maˇ meuꞈ kaꞈ teˇ nyi ve i jaˇ-oˬ ve shehˆ liˇ hk'a lehˬ dawˬ keu chehˇ k'o, nawˬ chehˇ sha puiˉ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shoꞈ shaꞈ jaˇ peuˬ taˆ jaˇ k'o, taˇ tuˬ keu taˍ, taˇ huˉ tiꞈ taˍ, taˇ hawehꞈ tiꞈ taˍ, hk'a peu-eˬ hpui baˬ piˇ-a k'awehˬ loꞈ-e te-a, taˇ ca caˉ daꞈ piˇ-a hpehˇ baˬ taˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. caˉ daꞈ gaˇ sheˍ, awˬ chawˇ te daꞈ gaˇ sheˍ, pawˇ daꞈ gaˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ k'o, tawˇ taˇ g'awˬ daꞈ loˬ. Nawˬ cawˇ a kaꞈ nawˬ hpawˇ lo yawˇ piˇ a tuˬ, a shu piˇ a tuˬ, shawˆ piˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ aˉ yanˇ kanˇ paˆ cawˬ a htaˇ, te tuˬ ve a hkaw anˬ cawˬ a htaˇ, nyi ma nehˬ leh taˍ tuˬ loˍ ve. Nawˬ aˉ yanˇ chi maˇ cawˬ, kanˉ chi maˇ g'a te teˇ nyi gaˬ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw chawˇ cawˇ paˆ cawˬ tuˬ awˬ pon, aˉ yanˇ cawˬ htaˇ nyi ma nehˬ leh taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ to tiˉ k'o maˇ heuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ pon g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi ma nyiˉ a laˇ k'o, awˬ to kaꞈ naˬ hpehꞈ la ve pa taw, maˇ heuˬ k'oˆ kaꞈ chaw yaˇ lehˬ, nyi ma g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca taw shaꞈ ca bawˆ ve, ngaˇ ca biˉ ve leh, ha lehˬ tuˬ k'ai ve chaw, yaꞈ k'aw k'ai ve chaw, k'ai oˇ k'ai ve k'oˆ ve chaw, nyi ma g'aˇ jehˇ ve yoˬ. Nyi ma g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ kanˉ hk'aˬ cawˬ cawˬ maˇ k'aꞈ maˆ, kanˉ awˬ hk'aw lo tiˉ, shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo tiˉ, bawˬ le shaꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ awˬ yanˇ taˇ peuˬ piˇ. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ pon awˬ yanˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ htaꞈ na g'a ve, nawˬ htaꞈ ha leh k'a haꞈ yuˬ laˇ ve, nawˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ leh lehˬ heuˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw tiˉ cawˬ ve awˬ baˬ lo maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Maˇ heˆ k'o nawˬ hk'a peu-eˬ ca g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi ve k'awꞈ g'aꞈ ca kaꞈ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ paˇ lo nawˬ maˇ chehˇ tcuh k'o, teˇ nyi gaˬ k'o yawˇ hui tawꞈ la k'oˆ nawꞈ la ve ngaˇ ehˉ hk'e le ponˬ hpaw-e laˇ k'o, nawˬ k'awꞈ g'aꞈ ca kaꞈ maˇ g'a-oˬ. Yehˬ k'a yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, kanˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ awˬ yanˇ taˇ te peuˬ piˇ. Caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˆ. A naˍ maˇ hpehꞈ k'o, caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˆ. K'ai gaˇ kuiˬ lo k'ai, guiˇ gaˇ k'awꞈ guiˇ. Chi ve nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ leh chehˇ a cawˬ sha k'ai puiˉ laˬ puiˉ a htaˇ ceh te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma haˍ g'awˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ k'o, haˉ g'awˇ baꞈ chi ve nawˬ awˬ pon aˬ maiˆ hkaꞈ yaꞈ hpehꞈ ve, chaꞈ chiˆ ve awˬ peuˬ taˆ hk'e ve nawˬ oˉ nawˬ nehˆ hk'aw taˇ keu, haˉ yuˬ baꞈ nyi ma hk'aw taˇ keu, a ciˉ kaꞈ awˬ peuˬ taˆ taˇ cawˬ tcuh ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw le. Teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ k'awehꞈ taˇ te. Nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a k'uˉ tiˍ ve htaˇ hk'a dehꞈ k'uˉ daꞈ daꞈ, maˇ g'a k'uˉ daꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ geh g'a chehˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw vuiˬ maˇ g'a. Yehˬ k'a yaˇ teˇ geh g'a chehˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, a shu htaꞈ kaꞈ taˇ nyi bawˬ, taˇ caˇ, taˇ hkawehˉ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nyi bawˬ ve caˇ ve hkawehˉ ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve k'o, teˇ chiˉ kaꞈ ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ, pyawˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le le cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Cuˇ yiˍ piˇ le 3:12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ te keunˍ ve kanˉ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te chehˇ leh, te g'a ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ la ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le po cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ pa taw, aˬ htoꞈ ma te-oˬ, ha lehˬ ha k'a chehˇ. Nawˬ te g'a ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve nyiˇ pawˆ chaw maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ nyiˇ pawˆ maˇ g'a. Yaꞈ nyi nawˬ teˇ pawehˇ tiˉ g'a ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ leh, nawˬ awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le te peuˬ ve taˇ te piˇ sheˉ lai jaˇ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a ve, ha lehˬ ha k'a chehˇ. Te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e te-o. Te g'a ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ pehˍ teꞈ mehˍ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ suh k'oˆ kaꞈ nawˬ ve k'ai kuiˬ teˇ kaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha gu a laˇ ve geh g'a gaˬ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, g'a gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve awˬ pon ceh tiˉ awˬ yanˇ te peuˬ piˇ ve aꞈ kehˉ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi ve lehˬ, nawˬ yuˬ tiˍ a kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ve maˇ heˆ law. Nawˬ behˇ k'uˉ a kaꞈ nawˬ geh tawˆ e tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law. Yuˬ tiˍ maˇ g'a law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi leh awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ, paw la taˍ ve k'o, a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'o, suh tuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw la leh, a shaꞈ teꞈ-a leh suh ve chi awˬ to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ve laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ hk'aw gaˬ-e tuˬ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 14 hkawꞈ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ kaꞈ co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve hk'e hk'a dehꞈ te leh, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi A shaꞈ teꞈ-oˬ. Teˇ nyi awˬ pon ceh teˇ nyi a shaꞈ teꞈ, shawˉ pawˍ awˬ pon hpaꞈ nyi awˬ pon nawˬ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te g'a piˇ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ g'a k'awꞈ gaˬ peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma mvuhˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Uˉ peunˍ laˇ-oˬ, haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te g'a faˍ ve maˇ k'oˆ, toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, caˇ caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, guiˇ toˇ te toˇ pyawˬ toˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e teˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha ve g'a tuˬ nawˬ geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh dawˇ pawˍ laˇ ve hk'a shuˍ, haiˬ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve hk'e, daꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi leh te puiˉ tuˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ haꞈ shaˉ la ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A ve a kawˆ ve laˇ leh, buiˇ nyi ve ehˉ tawˆ ve laˇ, htaˇ ceh hui awˬ to tuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw suh ha suh gaˬ la peuˬ. Yaˇ mehˍ yaˇ nuˇ hui veuꞈ jiˇ k'a jiˇ lo mehˍ. Yaꞈ nyi nyi daꞈ teˇ nyi lo, yaꞈ puiˉ puiˉ daꞈ teˇ ha lo, choˬ kaꞈ teˇ geh hpu daꞈ leh g'a ha leh jaˇ. G'uiˬsha shiˍ yuˬ la pa taw, hk'aw suh ha suh gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Daꞈ ve Laˇ huˍ paˍ hui-oˬ, nawˬ hui awˬ hkiˇ awˬ ngaˬ lehˬ, a bawˬ lawˬ awˬ shaw ceh maˇ ceh hk'e daꞈ jaˇ. Hkui cawˬ hkui dawˇ dawˇ daꞈ jaˇ, laˇ cawˬ laˇ dawˇ dawˇ daꞈ jaˇ, a bawˬ lawˬ a pawˆ uiˍ hk'e le daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi nyi daꞈ teˇ nyi lo, yaꞈ puiˉ puiˉ daꞈ teˇ ha lo, choˬ kaꞈ teˇ geh hpu daꞈ leh g'a ha leh jaˇ. G'uiˬsha shiˍ yuˬ la pa taw, hk'aw suh ha suh gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Daꞈ ve Laˇ huˍ maˇ hui-oˬ, nawˬ hui awˬ hkiˇ awˬ ngaˬ lehˬ, maˇ pa suh ve ehˉ hui hk'e nawˬ hpu daꞈ jaˇ. Nawˬ ve laꞈ sheh kuiˬ sheh leh, nawˬ ve uˉ hkeh mvuh ehˉ htawˇ, maˇ caˇ hk'aˇ ve ehˉ hui hk'e nawˬ hpu daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi nyi daꞈ teˇ nyi lo, yaꞈ puiˉ puiˉ daꞈ teˇ ha lo, choˬ kaꞈ teˇ geh hpu daꞈ leh g'a ha leh jaˇ. G'uiˬsha shiˍ yuˬ la pa taw, hk'aw suh ha suh gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ.